le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le matua o le lauga mai le tusi sa faitauina, muamua le Samuelu i lona mataupu muamua, a o le fuaiupu e 19. Le Alii e, afai e te foai mai lau auauna se tama tane, ona ou foai atu lea o ia i aso uma o lona ola. O le manatu autu, o le manatu e auau ai ni mafaufauga mai le Tusi Paia mo tatou i lenei taeao, e faafofogaina e le Atua le tatalo o le faatuatua. I le amataga o le tusi lenei o le muamua le Samuelu o lo o taua ai Elekana mai le ituaiga o Efaraima ma ana va o Hana ma Penina. Fai mai ia sa iā Penina fanau e tele a o Hana e leai ona o le tinā e pā. Ma o se tulaga sa sili ona faanoanoa tele ai o ia. E ala lea o lana tatalo faatauanau. Le Alii e, afai e te foai mai i lau auauna se tama tane, ona ou foai atu lea o ia i aso uma o lona ola. Ua faafofoga le Alii i le tatalo a Hana, ua tō o ia fanau mai le tama tane, ua faaigoaina foi ia te ia o Samuelu. Lona uiga, ua faafofogaina e le Atua. O le a le tulaga na i ai? Fai mai ina ua tea le tama ma le susu, ona faapea lea ona la momoli atu i le fale o le alii i Sailo, ma tuuina atu iā Eli le ositaulaga. Ua faapea atu foi Hana i le alii, ua soifua oe le alii e, o au lava le fafine sa ta i nei ma oe. O le tama nei na ou tatalo atu ai, o au foi ua ou tuuina atu o ia i aso uma e ola ai. Fai mai ona ifo lea o Hana i le alii i lea mea. O le ata o le tinā ua faatumulia i le loto faafetai, ina ua amanaia e le Atua ma faamanuia mai. O lo o faamauina i le tusi lava lenei o le muamua le Samuelu, mataupu e 2, a o le fuaiupu e 20 ma le 21 e faapea, na faamanuia le Atua iā Eli, na faamanuia Eli iā Elikana ma Hana, ona la o ai lea i lo la nuu ma le fiafia. Ua faapea foi ona faamanuia le Atua iā Hana, ua tō o ia ma fanau mai ana tama tane e toatolu ma teine e toalua. O se tala e taua tele fai ma faamalosiau iā i tatou i lenei vaitau. I le tele o faafitauli ma luitau o feagai ma o tatou tagata i aso uma o lo tatou ola. Mea o lo o tutupu faapei ona feagai, sa feagai ma le tinā iā Hana. Fai mai o le talitonu o Hana, e leai lava se tasi e maua ai le fesoasoani ua na o le Alii. Le ala foi lea o lana tatalo faatauanau, ma tuuina atu i le Atua ma le loto talitonu ona manao. Ua faapena ona tali le Alii e tusa ma lana tatalo. Ua fanau mai se tama tane, o lana ulumatua, ua fai lea ma ana taulaga faafetai i le Atua. O mea silisili na foaina mai e le Alii ia te ia, ua faapea ona ia toe ofoina atu i le Alii ma le loto faafetai. Ua toe faamanuia le Atua ia Hana, ua le faatasi pe faalua, a ua atulima faamanuiaga a le Atua i le tinā o Hana. O se feau foi lea ua faamanatu mai mo tatou i lenei taeao. O a lava puapuaga ma faigata, o a lava foi faafitauli ma fatiatamai e fesouaina ai lo tatou ola, ua na o le Atua lava tatou te sulufai ai e manuia ai, e maua ai lo tatou fesoasoani. Aua e tali mai lava le Atua i le tatalo faatauanau, tuuina atu ma le loto talitonu. Ia manuia tele lenei aso, feau ma galuega o feagai ai. Ia manuia ona o Iesu. Amene.